Cá gì vậy thôi? Nhớ chỉ sao nóng à? Mà. Sao nóng à? Đúng rồi. Hả? Hả, có sao nó nè. Cá cá đi hả? Thổi nhỏ khó xứng nọ. Bé khởi nọ hả? Chớ bé khởi hả? Yêu nói. Nên tệ à? Con chỉ cá. Ú, ib co tsis dab vog liab vog dawb vog tom no. No a. Ú, ces no txiv ib. Thắng kia, thấy yêu nó. Khawv no. Poob ntiav mas. Li khawv lauj. Hu cua tuaj nkim mov. Ua, ib lub daj daj no. Lawv ib lub daj ua. Hawv koj nce tau na. Txiv mov toob. Lub ntsuab ko. Mas txawm puas sov ha, raug kuv taub hau. Txiv siab dhau, nej tsis pom a. Mas mus khaws pas txawv. Ntxim dej puas laib. Poob teg taub hau ntshe.